Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Entertainment. Ailám de Shorif Hussain onorar muntu. Aijja areggwá sobok loi aiccí, yar age añí duwá lesson dahái félaiyi. E kitab híbar, onora sobok dehódde, e kitab híbar, kitab híba óilde, tóile íba añí areggwá video mazé de kitab híba dahái di onorare, kitab híba íba, íba ni añí yó nize mani fori saibólla ar añárar koumore yó añí zeddúr zani, heddúr dahái dibolla. Mani añí zeddúr zani yían añárar koumor hañsé yó share gorí dibolla hoiyóre kitab ainní. Añí duwá sobok dahailam, baade yíantu ekkán añáttun adha hál óiyore, ekkán problem óiyore, tóile añí video tidiyo upload gorí no fari. Te onora meherbani gorí ore, te añáttu ekka gorí cómoi video tulte late ói zagói, mani cómoi continue tuli no fari, endilla ar ziya. Cómoi duwá sairgwá fúañr tuli fari, baade añctó 10 din, 15 din kuwa ói zagói, mazottu cómoi zagói, yar baade añáttu tuli fari, endilla ói zagói. Te incállah zodi onora zodi continue mani support gorí zodde óile, incállah añí continue zene fare ene sobok tuli zaiyum. Tóile aijja sobok eggwá fuar request e tula zar eggwá báiyor. Tóile báiye hoilla ki comment goijjé hoile, báiye, yían ekkán comment goijjé, onora kiyal goron no óibo. Next lesson give me please. Eén hoiyóre ekkán yían mazé leká diye. Ó báiye comment goijjé. Te báiye, báiyor ID óilde, tóile Bibu YY 1800, baade T1T, baade dot, mani 5 gonta ói giyé goi yían comment goijjíl de, ín yar age, aijja bout dinor, buzó né ziya? Tóile ei jiníccán comment goijjé báiye, hoódde mani next lesson no saiyí. Te ei jiníccán dahái de yían, onorattu fúnabar hoctó óileyo, meherbani gorí ekka gorí fúni zaiyo. Kiyólla hoilé, báiye comment goijjé de yían mazé añí beci kúci. Kiyólla hoilé, añár koum kessú zanibólla saiyé de añár hañsottu, yíanolla añí beci kúci. Tóile añí hotá no barái, onorare añí lesson ibá dahái. Onora yó zedún añárar Rohingya zate añár video dehór, añí zeto dhoilla lesson tulir, zeto dhoilla technology video tulir, ín onora zodi support goródde óile, te soódde óile, share goródde óile, tóile kessú hósala bare nizottún daháibolla ziyán zani yían. No zanile ar zonottú cíki fare, zeéngorí fare tuaite onorar hañsé dibolla yían mone hoó. Zodi onora sai baade yó, tóile yíanore ignore gorí félodde óile, no soódde óile, mani tuli di félodde óile, tóile yíane dur ki hoóde ekkán motivate no aibó. Te onorar comment or zoriya, like share or zoriya, onorar soónor zoriya, support or zoriya tóile ekkán motivate aiyé, nizottún ekkán mone hoó, mone no hoó de jinis ekkán mone hoó. Te hotá añí no barái, hotá yían beci ói giyé. Meherbani gorí onora e video, añí zibá lesson daháir, onora first to last só, tóile sár miyo zeto dhoilla video tuli, íno bekkún cúndor gorí saibá buli acá gorí, onoraró faida fán, añálla yó ekka motivate fán, mani añí ziyán gorír yían añáttu goittó mone hoó fán. Te hotá beci ói giyé, añí tóile lesson cúru gorí. Tóile yar baade onora dehór ibá lesson 3. Yar age daháilam de añí lesson 2 foijjonto kitab ibár. Ehón kitab dahái di ibár. Hotá buzó né ziya? Tóile siri 1. Siri 1 óile mani serial 1 area. Siri 1, siri 1 area. Ei mola hotár mazé siri 1. Mani serial number 1. Buzó né ziya? Word list baade equal to, ere diye de daftar kata. English or mazé óilde word list equal to mani óilde foinna foinna. Daftar kata, mani word list or mani zendilla, daftar kata hoó de yíano mani hendilla. Word list mani entú nizottú onora dehódde, e hotá inor list ókkol hoó de. Hotá buzó né ziya? Yían buzó buli acá gorí. Yar baade yíantu onora dehór basa English. Yar baade yíantu basa Malaysia. Yían hoi lekí di. Tóile onora to hín buzór. Tóile yar age sóbo to buzái. Tóile buzó buli acá gorí. Yar baade añí, tóile añí duwá lesson or mazé 14 word dahái. Tóile ibár mazé añctó boni dir ze, ibár mazé 22 foijjonto aiccé. Onora zodi mani ei whiteboard or mazé zodi homot fodde óile onora ekka kiyal gorí saiba. Tóile incállah onora ki hoó de, ottói báiyo buzí faribá. Tóile yar baade yíantu onora dehór 15 nombor di baade English or mazé hoó de this. English ot this hoiye, Baade equal to, equal to mani onoráre yar agor video t hoóidi, equal to mani óilde fuainna fuainna, yián loi, yiánor mani loi diniyan ek dhoilla mani de, yiánore buzá de. Hotá buijjó né? Tóile equal to ini. Mala hotár mazé hoódde ini, ini mani yián. English or mazé this, Mala hotár mazé ini, yián. Yar baade 16 nombor or mazé, 16 nombor or mazé today. Today mani English ot hoóde today, baade equal to Mala hotár mazé hoóde hari ini, mani aziya. English or mazé today hoó, Mala hotár mazé hari ini hoó, aziya. Aziyare buzáite. Hotá buijjó né? Yar baade 17. Hotá buijjó né? Tóile English or mazé tomorrow, tóile equal to Mala hotár mazé hoóde esu. Buijjó né? Desu yó hoó. Eçé kitab ola yián no leké, esu lekké. Mani hotár mazé maincé hoóde besu ar de esu diniyan estemal goré ze. Hotá buijjó né? Tomorrow mani aiyédde háilla English or mazé equal to ki hoóde Mala hotár mazé esu, aiyédde háilla. Onorá besu hoilé faribá. I zagar mazé bi dile besu. Hotá buijjó né? Tóile yián buzí faijjó buli acá gorír. Yar baade 18 nombor or mazé tonight. Tonight mani English or mazé hoóde tonight equal to Mala hotár mazé malam nanti. Malam nanti. English or mazé hoóde tonight mani aziya ratiya. Aziya ratiya. Malam nanti mani aiyédde ratiya. Mala hotár mazé buzá diriya. Nanti malam. To hotá ma hoite nanti malam ene hoó, mani nanti gán agottú de fele, malam fisottú de endilla hoó, abar malam nanti mani aiyédde malam iriya ratiya. Hotá buijjó né? Yiáno buijjó buli acá gorí. Yar baade 19 nombor or mazé hoóde very. English or mazé hoóde very, ei Mala hotár mazé hoóde ei sangat, sangat. Sangat hoilé English or mazé very, very mani óilde ei beci, sangat mani yó beci. Mala hotár mazé sangat, English or mazé very, buijjó né? Beci. Hotá buijjó né? Abar baiya ene hoó, Mala hotár mazé baiya ene hoó. Buijjó né? Yar mazé sangat lekké, hotá buijjó né? Tóile onorá 19 nombor foijjonto buijjó buli acá gorí. Yar baade 20 nombor, 20. Yar baade English or mazé hoóde well. Well, English or mazé hoóde well, tóile Mala hotár mazé hoóde selesa bagus, selesa bagus. Ek hotá lekké, baade hoóde sehat. Ek hotá lekké, baade yíantu abar dengan. Ek hotá lekké, hoán lekké, ek hotá diyan tinnan. Selesa bagus, baade sehat, dengan. Mala hotár mazé tinnan lekké kiyór mani? Well or mani. Well mani óilde English or mazé, English or mazé well hoiye, tóile Mala hotár mazé hoiye de selesa bagus sehat dengan. Tará hotár mazé hoile well or mani bála, gom, bála. Hotá buijjó né? Selesa bagus, ze honó ekkán maincé ekkán honó ekkán ham goijjé cúndor lager, well. Ba tuáñra de, tuñí gom asó né? How are you, mesal tuñí hoiye, te I am well. Mane bála así. Hotá buijjó né? Te endilla. Te yo, you ada sehat, hoile, ya, saya ada sehat. Sehat, sehat hoile ya, sehat yián diye diye, buijjó né? Tóile ere dengan di. Te endilla, kintu bec bák yiánor mazé sehat, bagus, okay, bye, endilla estemal goré. Honor mazé, well or mazé, English or well or mazé, Malair mazé hoiye de endilla, mani bagus, sehat, okay, bye, endilla estemal goré. Tóile entu yó onorá ek hotá bagus ar de sehat faiba. Tóile yián last or yián hom faiba. Hotá buijjó né? Te yiáno buijjó buli acá gorí. Yar baade 21 mani 21, 21 iriya. Yes. English or mazé yes. Tóile Mala hotár mazé óilde, iye coppan setuju. Endilla hoiyóre lekké. Jinis kintu e hotá gán añí eçé añáttu yó mani añctho 10 bosóror gái Malaysiar mazé, kintu e hotá gán añí hom fúinni, hom buzí. Hotá buijjó né? Tóile kintu iyór mazé yes hoiyé, ESR equal to 56.57, en hoiye. Hotá buzón né? Tóile hotá yián, ESR mani óilde onora belbák buzó, yes mani ói. Buzón né? Tóile 56.57. Íbaye kitab ola endilla leikké. Mani óiyore buzái de, 56.57. Endilla hoilé fare. Hotá íbaye yián buzái. Kintu añára hotá tirir mazé hoi de héçe, yes-or mani ya, ya hoir añí yót lekí di. Íbaye yór mazé lamar word-or mazé ya ibá leikké, kintu híbattún ya ibá yót leká foittó añár buzonor mazé héndilla. Kitab olar yián mistake óiye fán endilla buzi añí, kintu íba to añárattú aró better buzóiya de, ítalla íbaye kitab nelai faijjé de, añára olfo solfo no foriya, olfo solfo zano, añára hono eddur buzí de no, zettaran buzí, hettaran to onorare buzáito saidde ze. Hotá buzón né? Ei, íbaye ziyán leikké yián, añára hotá tiri hoór mazé no fúni añí luma, añí yián no de buzí, mola hotár mazé. Hotá buzón né? Sóiyi hotá óilde, tóile English-or mazé yes, tóile mola hotár mazé hoó bóle ya. Ya, yián añí extra lekí di di. Tóile íbaye lamar mazé lekí de yián uore leká foribó. Añár buzonor mazé héndilla aiyóre yór mazé añí guang diyóre lekí di. Ya. English-or yes-or mani, yes-or mani ya. Añára hotá hoibar somot mazé becbák ek eza héndilla estemal gorí, kintu yián estemal no gorí, yián íbaye hoi diye, to onora yiáno mukóristo raiba, foriyóre yiáno rakíba. Onorattú ziyán bála lage yián hoiba, ziyán hoó fore yián hoiba. Hotá buijjó bóli acá gorí. Yar baade 2.2 mani 22, 22. Yar baade yór mazé hoódde you, you, yór mazé English-or mazé you, baade equal to, mola hotár mazé hoódde kamu anda ya. Íbaye yián yót diye. Ya ziyán asé yián yót diye. Kintu you mani óilde English-or mazé, English-or mazé you mani óilde añárar Rohingya hotá óile tui ba tuáñra, tui, hotá yiánor mazé hoó de ze yián, you. Buzón né? Te ehón kamu mani ó tui, anda mani bútore buza, buzón né? Ya mani óiyore buza. Tóile e hotá yián yót diya no za, añár buzonor mazé. Kintu kitab olattú ki mistake ói diya giyé, yián hoi no fari, kintu añár buzonor mazé ya hoó de yián yót diya no za. Mani you hoó de yián diya no za. Óito ba añí no buzír, íbaye yián oinno torozollo diya za de héndilla yó óit fare, onora yó aró lela fori saiba héndilla aijja. Hotá buzón né? Kintu e hotágan yót diya fore, yór mazé no de. Ei hísabore añí ei ziníccán yót lekí di, héndilla añára hotár mazé hoi hísabore. Yián onora buijjó bóli acá gorí, kintu kamu mani tui, anda mani bútore. Buzón né? Tóile tui, baiththá hotá óilde you, you mani tui. Baiththá short term buzó. Tui, tui hoitó sailé kamu, awa, buzó né? Endilla óilde you, ene hoó. Mola hotá hoitó, hoibar mazé óilde you, you hoó bóle. Tóile hotá buzó né, you, kamu, awa. In tinan hoó, mola hotár mazé. Kintu you hoilé, kintu English zuban ói zagói. Óileyo kintu itará hotá yián hoó. Hotá buzó né? Te eddúror mazé onora buijjó bóli acá gorí, video ekká gorí lamba óiye, lamba óile onorattú nai maf sai. Te hotá añí kessú add goijjí hísabore, ar inore ekká gorí details sáte zeddúr fari eddúr añí buzái hísabore, video lamba óiye. Ar uggwá añí next lesson 4 loi házir óiyum. Onora ze báiye uggwá comment gorí aiccé, añí bái ibáre beci cúkuriya gorír, báiye comment gorí aiccé de ítalla, ar uggwá lessonor añáttu magi aiccé de yiánor zoriya. Tóile añáttu ar uggwá lesson ibá oinno, añára Rohingya bái boin hom saileyó, hom interesting laileyó, añáttu banaibálla mone hoiyé, añí zeddúr zani heddúr. Yá, yá, onora ibáyó, te saiyóre cúndor gorí, buzí sinti, onora añára Rohingya bái boin foijjonto share goríbolla acá gorí, onora añára kiyá gorí motivate goríba, onora yó kessú cíkibolla kucíc goríba. Onora zodi motivate goró de óile nizottú añí no zani de yián cíkaiyóre, mani añí nize cíkiyóre onorare cíkaibolla kucíc gorá zaibo. Tóile hotá óilde eddúr, onora meherbani gorí añár hotáttu golti ói zaile main no goríba, te zeddúr fare eddúr, te onora Rohingya bái hísabore, añára Rohingya koumor ikká no zane de inore share goríba. Ar keda lastor mazé hotá hoi, hotá lamba ói zargói, to añáttu keda zoruri hotá hoó foribó, honnán hoilé, ziín añí lesson forai, iín hás gorí forinna fuainnolla no. Ziín zane de asé de iínolla no. Forinna fuain ziín bec zane iínolla no. Oinnolla hoilé, tura mura leká fori fare English, mani no buzé. Dui class, tin class, sair class, ek class, endilla sair fañs kelas eddur foijjé turamura, ba foijjé mani no zani, ba endilla cuñcin foijjé mani no zani, fori zani turamura, mani e hadda no zani. Tóile héndilla gunolla bála óibo, onora English ó zani fariba, Malai zani fariba. Yar age añí aró dhoilla bodhoilla lesson ókkol dahái de asé, híin onora sailé buzí fariba. Añí tin dhoilla, sair dhoilla, fañs dhoilla, só dhoilla, hát dhoilla foijjonto lesson dahái word. Tóile híinor maincór saá dekíyore añí eddur kucíc gorí no zaiddo. Onora zodi continue support gorí zor óile onorar añí nize no zani de cíki cíki onorar añí daháibolla toiyar así hár tomade. Zodi onora zodi añáre iya zeddur support gorer, yar toré sarme zodi onora añáre baráire support gorer dile. To hotá beci ói giyé, mazorot onorattún. Tóile eddur ma rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. See you in the next video.